Selâmleyküm, sayğılı dostlar! Menim adım Hatice. Men altı yaşındayım. Men Melevşe milliy gruppasına, bala bağçasına baram. Bu sene qısmet olsa, mektepke baracam. Birinci sınıfqa baracam. Mektepke azırlanmaq içün maña Armançıq yardım ete. Armançıq ana tilinde balaçıqlar içün mecmua. Armançıqnıñ pek çoq rubrikaları bar, amma menim eñ seven rubrika, Eglence rubrikası. Eglence rubrika, u ana tilinde eglence oyunlar demektir. Şimdi biz raqamlardan sözler yapacamız, öyle qızım? Qana, bu nasıl raqam, birinci raqam, bu nasıl raqam? Yuz, yüzük. Doğru, yuz. Yük qoşsaq, yüzük ola. Devam etemiz. Altı. Altı. Soñunda da n arifi bar, öyle? Al. Altın. Altın ola. Doğru, devam etemiz. Nasıl raqam o? Beş. Beş. Soñunda da ik, öyle, qızım, bar? Beşik sözü ola, öyle? Devam etemiz. Bu nasıl raqam? Bu on. On. Birinci, birincide de t arifi bar, öyle? Ondan evel t arifini köremiz. Ton sözü meydanğa çıqa, öyle? Ton. Devam etemiz. Bu kene nasıl raqam? Bu. Yuz. Yum da qoşsaq, yüzüm ola, yüzüm. Doğru, devam etemiz. Bu nasıl? Bu nasıl? Eki. Ekim sözü. Doğru. Devam etemiz. Bu. Bu 50 raqamı, onı unuttıq. 50. E, müellif olacaq. Çünki. Ellif. Müellif. Başında mü, 50 ortasında, f arifi soñunda. Doğru, müellif. Devam etemiz. A bu nasıl raqam? Qana, bunı da ayt. Mana bunı. Bu bir. Bir. Ögünde de ted bar, eca. Ted bir. Doğru, qızım? Ted bir. Devam etemiz. Daa nasıl eglenceli oyunlar bar, ablar, baq. Bu resimlerde olğan on farqnı tap. Qana baqayıq, tapıp olacañ sen on farqnı? Küçük çöpçeçik, bunda yoqtır çöpçeçik. Quşçuq, bir, doğru. Mında bar. Svolçan, anda yoq, öyle? Eki, doğru. Qanadan tap baqayıq. Mında bar çeçek, bunda yoqtır. Üç, doğru. Mında bar bir böcek, bunda yoq. Dört, doğru. Bunda bar derek, bunda yoq. Beş. Bunda bar bulut, bunda yoq. Altı, doğru. Bunda bar çeçek, bunda yoq. Yedi, doğru. Bunda bar derek, bunda yoqtır. Sekiz, doğru. Kene. Bunda qurucuq Aa, tepeye, tepege baq. A, o dibe. Dibe, doquz, doquz, doğru. Ana, onuncısını. Bunda Tikran küçükçe, bunda babanca. Maşallah. Armançıq pek eglenceli ve meraqlı. Ana tilimizni ögrenmege yardımcı ola. Armançıqqa yazılmağa unutmañız, sayğılı dostlar. Sağlıqnen qalıñız!